මට තව මතකයි මගේ මුල් ගීතයේ තනුව කියා දුන්නා. මට තව මතකයි මගේ මුල් ගීතයේ තනුව ලියා දුන්නා. අපි බලමු මේක කොහොමද ඉංග්‍රීසි වලින් කියන්නේ කියලා. I still remember you wrote the melody for my first song. මේක wrote කියන එක වෙනුවට ඕනනම් ඔයාලට compose වගේ verb එකක් දාන්නත් පුළුවන්. I still remember. මට තාම මතකයි. Three words but they bring so much emotion. They tell us that a feeling continues even after time has passed. මේ still කියන වචනෙන් කියවෙනවා කාලේ ගත වුණා වුණත් තාමත් මොකක් හරි ෆීලිං එකක් හරි මොකක් හරි දෙයක් තාම කන්ටිනියු වෙනවා කියන එක. Today let's learn how to make sentences using the word still. අද අපි බලමු මේ still කියන word එක කොහොමද ඉංග්‍රීසි වල හරියට use කරන්නේ කියලා. අපි මුලින්ම බලමු මේ still කියන්නේ මොකක්ද කියලා. Still is an adverb of continuity. It shows something continues. A situation has not changed. An emotion or thought remains true up to now. මේ still කියන එකෙන් කියවෙනවා මොකක් හරි දෙයක් තාම continue වෙනවා, තාම සිද්ධ වෙනවා. ඒ වගේම මොකක් හරි situation එකක් change වෙලා නෑ කියන එක. Still is not just a word. It brings emotion, loyalty, memory and persistence. මේ still කියන්නේ නිකම්ම නිකන් වචනයක් විතරක් නෙමෙයි. මේකෙන් අපිට කියවෙනවා හැඟීම් ගැන, අපේ මතකයන් ගැන, ඒ වගේම අපි දෙයක් දිගටම කරගෙන යන එක ගැන මේ හැම දෙයක්ම කියවෙන වර්ඩ් එකක් තමයි මේ still කියලා කියන්නේ. Let's learn the basic structure of this. If you are making sentences using I as the subject, you can follow this structure. I plus still plus base form of the verb. Let's see some examples. I still believe. I still believe. මම තාමත් විශ්වාස කරනවා. I still go. I still go. මම තාමත් යනවා. If you want, you can add an object or extra information for these sentences. ඔයාලට ඕන නම් තව ඔබ්ජෙක්ට් එකක් හරි මොනවා හරි ඉන්ෆර්මේෂන් ටිකක් ඇඩ් කරලා මේ sentences තව ටිකක් දිග sentences වලට හරව ගන්න පුළුවන්. Let's see some examples. I still remember the day we met. I still remember the day we met. මට තාම මතකයි අපි හම්බ වෙච්ච දවස. I still hope for better days. I still hope for better days. මම තාමත් හොඳ දවස් එනකම් බලාගෙන ඉන්නවා. අපිට මේ still කියන එක be verbs එක්ක වගේම modals එක්කත් use කරන්න පුළුවන්. For an example, she is still here. එතන is කියන එක be verb එකක්. I can still remember. I can still remember. එතන can කියන එක modal එකක්. මේ විදියටත් අපිට be verbs එක්ක modals එක්කත් මේ still කියන එක use කරන්න පුළුවන්. මේ still කියන එක වෙනුවට ඕන නම් අපිට even now, up to now, to this day මේ වගේ ඒවත් use කරන්න පුළුවන්. Now it's your turn. Comment a sentence using still. Remember, even if time passes, some feelings continues like in the song lyrics. I still remember. And sometimes so do we. Follow Easy English with Indi for more grammar lessons with Sinhala songs. Bye.